Illoqarfinni nunaqarfinnilu isorliunerusuni meeqqat atuarfiini suli ilinniartitsisussaaleqineqaqaaq. Qaqortumilu Tasersuup Atuarfiani ima ilinniartitsisussaaleqitigaat allaat syvende klassit ataatsimut kattunneqartariaqarsimallutik. Vikaareqqaannangajaavillutik ingerlanikuugamik. Taava novembarip decembari ilinniartitsisoqariarlutik januaariminngaanniit maannakkut aamma vikaariinnangajannik ingerlanerat illersoruminaatsillugu. Taamatut aalajangiisariaqarnikuuvugut. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Atassulli sammisaqarfigeqqaarallassavarput. Atassut nuna tamakkerlugu ileqquusumik ataatsimeersuarpat siulittaasumik qinersisoqassaaq. Partii pilersinneqarami ingerlalluarsimaqaaq, ima ingerlalluarsimatigaaq allaat partiinit anginerpaalluni. Ullumikkulli taama ingerlalluartiginngilaq, allaammi partiip ingerlaannarnissaa nalornartorsiutaavoq. Atassut 1979-imi pilersinneqarpoq. Taamanilu qinersisoqarmat qinersisartut 42 procentingajaat ilaanik taaguunneqarsimalluni. Ukiullu ingerlanerini partii qinersisartui amerliartoratik ikiliartuinnavissimapput. Qinersisartullu ima ikileriarsimatigaat qinersinermi kingullermi, tassa Inatsisartunut qinersisoqarmat 2014-imi 6,5 procentiinnarnik taaguunneqarsimallutik. Ugguuna tunngaveqaagunarpoq taamanikkut anginerpaat ilaaneraninngaanniit nutaartornittoorsimanera, tassa naluneqanngilaq Lars Chemnitsikkut Danielikkut ajunngilluinnartumik ingerlasimapput. Taava tunualernerat missaani ilaatigut partiip iluani annertuumik saqittaaneqartarsimavoq. Taamaalilluni qinersisartunik taamaalilluni aamma nuannarineqarsimanani. Ortukkut Elinnikkut annertuumik saqittaasimapput aamma Folketingimut tunngatillugu. Tamakku aamma soorunami pilersoqataasimassapput. Taavalu taassuma ilutigisaanik immaqa annertunerusumik nutaartorsimanani imannak paasillugu siulersuisut taavalu aamma partiimi aqutsisuusut inuusunnerusut periarfissinneqarnittoorsimallutik pulanissaanut. Atassut ingerlaannassappat imaluunniit ataannassappat siulittaasunngortussaq sukataavittariaqassagunarpoq. Atassummilu maannakkut siulittaasuugallartup neriuutigaa partii inuusuttumik siulittaasoqalissasoq. Siulittaasussatullu sassartussanik suli maannamut saqqummertoqanngilaq. Men partii 1979-imi pilersinneqarnerminiit ingerlalluarsimaqaaq. Pikkoriffigisimasuullu tassa ersittumik assortuuttarnerit kingunerlutsitsisimapput. Atassumminngaanniit pikkoriffigivallaarsimavarput una ammasumik ilaatigut assortuutorsuanngortaratta. Partiilli allat iluminni mattullutik taakku assortuuttarnerat. Taakku ilinniarfigisinnaavugut. Politikkikkut anguniakkat assigiinngitsut partiillu siunnerfii assortuussutaasarsimaqaat. Partiillu sanngiiffiisa nukittorsarneqarnissaat siulittaasuusimasup piffissanngorsoraa. Neriuutigaara tassa siulittaasunngortussaq kilanngugaluarnersoq immikkoortortaqarfiit sinerissamiit nukittorsarnissaat annertuumik aallutissagaa. Taavalu minnerunngitsumik aamma Atassut politikki ersarissoq saqqumilaartissagaa. Partiilu ukiut 38 matuma siorna ingerlalluarsimaqisoq siulittaasussaaleqinnguatsiarpoq. Siulittaasussattummi qineqqusaartussanik suli sassartoqanngilaq. Massakkut siulittaasussammi sassartussammi suli saqqummertoqanngilaq. Aamma siulersuisunut ilaasortanngorniarlutik qinigassanngortikkumasunik suli aamma nalunaartoqanngilaq. Neriuutigaali sassartoqassasoq. Kisianni ataatsimeersuarneq nalleriarpat ilimanarpoq aamma naatsorsuutigaara taassuma nalaani sassarrakkumaartut. Piukkussisoqarporlu. Qaqortuminngaanniit piukkussallu nalunngilakka, taamaattumik neriulluarpugut. Kinaanersoq oqaatigisinnaaviuk? Taanna oqaatigisinnaanngikkallarpara. Siulittaasuugallartullu inuusuttumik siulittaasunngortoqarnissaa neriuutigaa. Tassa oqaatigiinnarsinnaavara inuusuttunut tapersersuissuunga. Taanna inuusuttut Atassummi akisussaaffik tigoqqinnissaa kissaatigisorujussuuara. Taamatut inuusuttumik siulittaasortaarusuppusi? Suu, kissaatigivara. Siulittaasunngortussaq annertoorujussuarmik suliaqartussaasoq partii annikilliartoqqissanngippat. Ataatsip nuna tamakkerlugu ileqquusumik aqagu arfininngornermi aqaguagulu sapaammi Nuummi ataatsimeersuartitsissaaq. Politikkikkut naliliisartoq Naja Paulsen tamassa. Naja, ukiut 38 matuma siorna partiit anginerpaat ilagisimavaat, ullumikkut partiit qanoq nukittutigiva? Nukillaarsimaqaaq, marluinnarni Inatsisartunut ilaasortaatitaqalernikuuvoq, ilaasortamiullu ikileriarfiusimaqaluni. Tassa taamanikkumiit maannamut sanilliullugu nukilaatsutut, sakkortuumik nukilaatsutut oqaatigisariaqarpoq. Ja, taamanikkumiit aamma kingorna soorlu 83-imi taaguunneqarnerpaagami Inatsisartuni qinersinermi 46,1 procentimik pissarsinikuuvoq. Imaappoq ilaasortaatitaqangaatsiarnikuuvoq Inatsisartuni nukittullunilu. Taava tamatuma kingorna appariartulerpoq. Imarisamiullu ilaasortaqarnermiullu. Qanoruna, nukilaalliartulerpoq. Tassa taamanikkumiilli ukiut ingerlaneranni siuariartorani kinguariartuinnavissimavoq, imasoq kisitsisit takutippaat. Sunaana Atassummi ajornartorsiutaanerpaasimasoq? Isumaqarpunga siulittaassugissaarnissaq partiit tamarmik pisariaqartittaraat ingerlalluassagunik. Taanna amigaataasarsimavoq piffissap ilaatigut. Taava aamma isummersornikkut nutarterneq. Aamma nammineq nassuerutigaa taanna nutarternissartik iluamik immaqa piffissaqarfigisimanngilaat, piffissaqarfiginiarsimagamikku naalakkersuisunngortitsisarnerni amerlaqutaaneq. Partiit maannakkut ingerlalluaqqilissappat taamanikkutulli ilaatigut 46 procentit tikillugit qinersisartunit qinigaasarnera eqqarsaatigalugu kingumut ingerlalluaqqilissappat taamanikkutulli. Qanoq piviusorsiortigiva kingumut ingerlalluaqqilernissaa taamanikkutulli? Piumassuseqarnissaq nutarternissamut taavalu aamma ilaasortaqarniarnerup iluani siuarsarnissamut sutigut tamatigut. Pingaartumillu nukittuumik siuttoqarnissaq. Taanna pingaaruteqarnerpaajugunarpoq. Tassalu taanna sapaatip akunnera naanerani inuttalerniartussaassavaat. Naja Paulsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illu. Akueritissanik ulorianartunik kuisoortoqarsimaneq pissutigalugu Nuummi mittarfiup tungaanut aqusernup ilaa ullumi matuneqartoq Nuummi politiit ilisimatitsipput. Politiit akueritissamik ulorianartumik kuuttoortoqarneranik LNS Greenland Gimsimiit ullaap tungaa nalunaaqutaq 10-p qeqqanut kalerrineqarput. Tamatumalu kingunerisaanik suliffeqarfimmiit 150 meterisut annertutigisoq matuneqarluni. Politeeq ajutoortoqarnerani ataqatigiissaarisuaneersoq Gideon Quist naapertorlugu akueritissaq pineqartoq tassaavoq Flussyre kimittusisaq. Suliffeqarfiit namminersortut arlallit inui qimarngussuunneqarput, ajoqusertoqanngitsorli politiit oqaatigaat. Royal Arctic Linep umiarsuaq assartuutissaa nutaaq Malik Arctica Polenimi umiarsualiorfimmit tunniunneqarpoq. Umiarsuaq Mary Arcticap assigivaa pitsanngorsagaallunili. 114 meterinik takissuseqarpoq containerillu 20 fodsit 606 usisinnaallugit. Umiarsuaq sapaatit akunnerini pingasuni suli Polenimiikkallassaaq, suliassat mikinerusut naammassiniarlugit suli suliarinnittoqartussaammat. Tamatuma kingorna umiarsuaq nunatsinni angalalernissaminut piariissaaq, naatsorsuutigineqarlunilu maajip qaammataani nunatsinnut tikikkumaartoq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Tassa nunatsinni illoqarfinni, nunaqarfinnilu isorliunerusuni meeqqat atuarfiini ilinniartitsisussaaleqineq ilinniartitsisunillu atorfinitsitsiniartarneq suli ajornartorsiutaavoq. Kujataani, Avannaani Tunumilu ilinniartitsisussaaleqineq ajornartorsiutaanerpaalluni. Kommune Kujallermi ilinniartitsisunik 16-inik pissarsiortoqarpoq. Tasiilap nunaqarfiinilu ilinniartitsisunik arfineq-marlunnik pissarsiortoqarpoq. Qaasuitsup Kommuniani illoqarfinni anginerusuni nunaqarfiit ilanngunnagit 25-nik ilinniartitsissarsiortoqarnera kommunimit naatsorsuutigineqarpoq. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisut aamma amigaatigineqaqaat. Vikarinngaanniit ilinniartitsisoqarnerat illersoruminaatsillugu sunik klassit kattunneqartariaqarsimasut Tasersuup Atuarfiani pisortap Bettina A. Hansenip oqaatigaa. Una sunaana? Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani nukarlernut ilinniartitsisoq kalaallisut ilinniartitsileruttorpoq. Sooruna uunga tikkuarpa? Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisut arfinillit massakkut amigaatigineqarput. Tassa soorunami suleqatigiilluta ilinniartitsisussaaleqisoqaraangat malugisarparput. 20-nngorput. Ilinniartitsisussaaleqisoqarnerata kingunerisaanik Tasersuup Atuarfiani akullerni 7. A-mi B-milu atuartut kattutsinneqartariaqarsimapput. Vikaareqqaannangajaavillutik ingerlanikuugamik. Taava novembarip decembarip ilinniartitsisoqariarlutik januaariminngaanniit maannakkut aamma vikaarinnangajannik ingerlanerat illersoruminaatsillugu. Taamatut aalajangiisariaqarnikuuvugut. Tu. Tu. Tasersuup Atuarfiani ukiuni arlalinni ilinniartitsisussaaleqisoqarnera. Anden klasse, niende klasse. Anden klassimi aamma niende klassimi atuartunut angajoqqaajusup ernumanartoqartippaa. Soorunami ernumanarsinnaavara. Taamatut frikulaanassappata aamma angisaanik sunniuteqarsinnaasagami. Taamaammat arlaatigut aaqqiisoqartariaqarnissaa angajoqqaajusup neriuutigaa. Pitsanngorsaasoqartariaqarpoq immaqa suliffiup iluani. Naluara. Apeqqutaa suna pissutigalugu taamatut amigaateqartoqarnersoq. Uullu. Ilinniartitsisut naammattut pissarsiariniarnerini ilinniartitsisunut ilaqutariinullu atugassaqartitaasut pitsanngorsaavigineqartariaqartut Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisut naliliipput. Tunngaviginerpaasarunarpaa immaqa suliffissaq kujataani ajornarnermi. Taava ilinniartitsisut ilinniarsimasut amerlanerit immaqa aamma aappaqartarput. Taavalu tikissagaangami suliffissameertarlutik aamma. Ilinniartitsisunngortortullu inissiarsuarni ineqarnissartik aamma nikerisarsimanngilaat. Ila ulluinnarni ilinniartitsisut suliarisartagaat sakkortusinnaasarami. Taava eqqissillutik nipiliorfiunngitsumik najugaqarnissaat pingaartorujussuuvoq. Ilinniartitsisut inissaannik pilersitsisoqartariaqarpoq. Ila maani qinigassat annikikkami. Iluarsisimavarsi ajunngilaq. Ilinniartitsisussaaleqineq Kujataani kisimi ajornartorsiutaanngilaq. Illoqarfinni avinngarusimasorujussuuni ilinniartitsisunik ilinniarsimasunik atorfinitsitsiniartarneq pitsanngoriartorsimagaluartoq suli sumiiffinni arlalinni ilinniartitsisussaaleqisoqarpoq. En, to, tre, nul. Ukiut sisamat ilinniareerlutik aaku 2014-imi ilinniartitsisunngortut. Ilinniartitsisullumi atorfissaqartinneqarluartarput. Ilinniartitsisussaaleqineq illoqarfinni, sorliunerusuni taava nunaqarfinni pitsanngoriartorpoq. Taamaakkaluartorli illoqarfiit nunaqarfiillu avinngarusimanerusut ilaanni ilinniartitsisut amigaataasarput. Ilinniartitaanermi aqutsisoqarfimmi sulisut tamakku aamma ilinniartitsisoqarput. Imakkimi siulittaasup ilinniartitsisunik atorfinitsitsiniartarnerup ajornarsinnaasarnera ilaatigut imatut nassuiarpaa. Ilinniartitsisuunngitsumik aappallu soorunami illoqarfinni nunaqarfinnullu mikinerusunik nuussagunik ilaannikkut suliffiit taakkua ilinniarsimasut aamma inissaqartinneqartanngillat. Taavalu angerlarsimaannarnissaq aappaasumut taanna soqutiginartorsuussanngitsoq eqqarsaatigineqarsinnaavoq. Uanga tassa nammineerlunga Uummannaminngaanniit maanga nuuppunga. Aammali Nuummi inooriaatsimik sungiussineq ilinniartitsisunngortut illoqarfigisaminnut uteqqinngitsoortarnerannut pissutaaqataasinnaasorineqarpoq. Periarfissarpassuaqarpoq Nuuk. Naluttarfiit immaqa aamma filmertarfik Katuaq allallu periarfissat assigiinngitsut tamakkununnga illoqarfimminnut nunaqarfimminnullu uteqqinnissaminnut taakkua uniffigisortarpaat. Avinngarusimanerusuni ilinniartitsisunik atorfinitsitsiniartarneq pitsanngorsarniarlugu aana isumaqatigiissut. Ilaatigullu imaqarpoq atorfilik ilaqutaalu ukiumut ataasiarlutik akiliunneqarlutik angalasinnaanerannik. Taanna immikkut killissaleriikkamik atorfinitsitsisoqassatillugu minnerpaamik ukiuni pingasuni atuutsinneqartarpoq, ukiullu arfinillit annerpaamik atuusinnaasarluni. Imakkiminngaanniit maluginiartarparput taanna atorneqaleraangat ilinniartitsisut amerlasuunik qammaasartaat. Ilinniartitsisunik ilinniarsimasunik ataavartumik atorfeqartitsisinnaasarnissaq anguniarlugu atuarfinnut attuumassutilinnik suliaqartut tamarmik suleqatigiittariaqarsorineqarput. Isorliunerusut pinngitsooratik ilinniarsimasunik ilinniartitsisoqarnissaa pingaaruteqarmat tamatta suleqatigiilluta taanna ingerlattariaqarparput. Nunaqarfinni ilinniartitsinermik kivitsinermik suliniummi Nuikimi siunnersorti Palle Lennert toqqaannartumik Skype-ikkut Sisimiunut attaveqarfigaarput. Palle, ukiut arfineq-marluk ingerlanerini nunaqarfinni katillugit 19-ini ilinniartitsinerit piareersarfittut ittut ilaatigut ingerlappasi. Isorliunerusuniuna ilinniartisussaaleqineq sooq taama ajornartorsiutaatigisoq? Tunngaveqarpoq imaattoq, meeqqat atuarfiat tassa taanna atuartitsivigisartagarput sinaakkusersorneqarnera apeqqutaasartorujorujussuugami. Suliffiuvoq pisariaqartitsisoq sinaakkusersorneqartussaq, tassa imaappoq suliffik soqutiginartuusariaqarpoq. Taavalu aamma erlinnartuuteqartariaqarluni. Ukua akissaatinik tunngasut apeqqutaarujorujussuarneq ajorput, kisianni takusarparput nunaqarfinni illoqarfinniluunniit mikinerusuni atuarfiit ingerlalluartut tassaasarput aqutsisugissaartut kisiannilu aamma atuarfittut anguniagalittut ingerlasartut tassaasarput taakkua ilinniartitsisunut katersuuffiusartut. Palle, oqaatigaat erlinnartuuteqartariaqarlutit, taanna qanoq paasisariaqarpa? Tassa imaappoq paasisariaqarpoq, atuarfik meeqqat atuartinneqarnissaat siunertaralugu sinaakkusersuisimagunik angajoqqaanut suleqateqarluarlutik. Taavalu meeqqat atuartinneqarnissaminnut piareersimasuullutik. Taava aamma ilinniartitsisut siunertaqarnerusinnaapput ilinniartitsisuunissaminnut atuarfimmi. Nunaqarfimmiikkaluaruni, illoqarfimmiikkaluarunilluunniit. Taakkua tassa pingaarnerpaat uagut takusarpagut ingerlalluartunik atuarfinni. Naggataata tungaatigut ilinniartitsisut amigaataasut pissarsiariniarlugit atuarfiit taava qanoq iliortariaqassappat matungani? Atuarfiit kommunillu akisussaasut taakkuupput avammut qiviartariaqartut, nunaqarfiup avataanut, illoqarfiit avataanut, nunatta avataanut aamma qiviartariaqarput taavalu imaattoq pilerinarsarlugu atuarfik erlinnartuutut isigalugu, taavalu aamma atuarfik soqutigalugu ingerlalluarnissaa, aatsaat taamaasilluni meeqqat atuarfiat nunaqarfimmiikkunni illoqarfimmiikkunni aatsaat katersuuffiulersinnaavoq ilinniartitsisunut atuartitserusuttunut, ullumikkut meeqqat atuarfippassuit oqarnianngilara paaqqinnittarfittut inissisimasartut, kisianni eqqissiviilliortorujussuarmik inissisimatillugit soorunami ilinniartitsisunik aggersaaniarnissaq ajornartorujussuuvoq. Palle Lennert Sisimiuniit Skype-ikkut toqqaannartumik periarfissaqarfigisinnaagatsigut qujavugut. Are you a friendly reporter? Watch how friendly he is. Donald Trump USA-mi præsidentinngornerminiit qaammat ataaseq qaangiutilersorlu kisimiilluni siullermeerluni tusagassiortunik katersortitsinermini tusagassiortut aammaarluni saassutarai. You see, he said he was gonna ask a very simple, easy question. And it's not. Siullermik atorfilittami tukattumik allaffissorneqarneqarnerat pillugu apeqquteqartoqarnerani suut tamarmik ajunngilluinnartumik ingerlanerarpai. Tamatuma kingorna Amerikami tusagassiortut sakkortuumik assuarlerpai. Tusagassiortut unneqqaserlungaaramik innuttaasunut iluaqutaanerminniit ajoqutaanerulersimapput. Unneqqaserlunerannut allaat aqutassaajunnaarsimapput. Trump oqaluttarfimmiit taama oqarpoq. To get up and ask a very insulting question like that. Ukioqqortusilersimaguit meerartaarnissannullu inortuilersutut misigiguit neriuutissaqalerputit. Spaniamimi arnaq 64-inik ukiulik marlulissanik peqqissunik meerartaarpoq. 64-inik ukiulik USA-mi mannissaqarfimminut ikkussiviginereernermi kingorna naartulersimavoq pilatsillunilu marlunngormat ernilluni. Maannali tassa utoqqaliarsaalereeraluarluni peqqittutsiarsuarnik marlulilluni. Niviarsiaraq 2,2 kilomik oqimaassuseqarpoq, nukappiararlu 2,4 kilomik oqimaassuseqarluni. Ilanngutassiat naggaserlugit Qitinnerup silarsuanut saassaagut. Nunatsinni qittarilluinnartut ilagaat 18-inik ukiulik Sofia Louise Abelsen. Inuussutissarsiutigalugu qitittartunngorusuppoq, Danmarkimilu qitinnermik ilinniaqqinnissaminut akuerisaagami sinnattuata piviusunngornissaa qanilliallappoq. Qiajuk Studiossimi palitsimik sungiusaleruttorput. Sofia Louise Abelsen ukiut pingasut matuma siorna 15-inik ukioqarluni maani qitinnermik sungiusartalerpoq. Anguniagaqarpormi. Så det ville da være fedt at være sådan danser og Torrassagaluaqaaq inuussutissarsiutigalugu qitittartuusinnaagaanni. Tassami qitinneq nuannarilluinnarpara. Timiga atorlugu qitikkaangama misigissutsikka saqqummiussinnaasarakkit. Sofiap ilinniarnertuunngorniarnermi saniatigut sapaatip akunneranut akunnerpassuit qitinnermik sungiusarnermut atortarpai. 8 til 10 timer om ugen danser jeg. Sapaatip akunneranut akunnerit arfineq-pingasut qulillu akunnanni sungiusartarpunga. Qitinneq nuannareqaara, tassuunatigut nukissaneqqittarama. Aasaru ilinniarnertuunngoreeruni ukioq ataaseq Danmarkimi Åre Højskolemi qitinnermik ilinniariarnissaminut ilinniarfimmiit akuerisaavoq. Jeg forventer, jeg kommer til at lære. Ilikkagaqarluarnissara naatsorsuutigaara. Nuannissamaaqaaq kiisalu qiteriaatsima ineriartorteqqinnissaa naatsorsuutigaara. Tamannalu neriuutigaara. Sofia Louise Abelsenip qitinnermik sungiusaasuata qularinngilaa Sofiap qitinnermik ilinniarfimmi ilinniaqqinnissaminut piukkunnaateqartoq. Man skal kunne lave samtidsdans. Qiteriaatsimik nutaaliaasumik qitissinnaasariaqarpoq. Balletsimik qitinnermi tunngaviusut ilisimasariaqarpai. Aamma hip-hop imaluunniit street dance pikkoriffigisariaqarpai. Taakku tamarmik Sofiap pikkoriffigai. Danmarkimi Åre Højskolemi qitinnermik ilinniarnini naammassiguniuk ingerlariaqqinnissaminut periarfissaqarluassaaq. Jeg tror, jeg kan bruge Qitinnermik ilinniarfimmi ilinniarninni qittarinnerulissallunga naatsorsuutigaara. Kiisalu ilinniarfinnut allanut ingerlaqqinnissannut ammaassissaaq. Nunanullu allanut ingerlaqqikkusukkuma aamma taanna periarfissaalissaaq. Ajornaqaaq qittaripput. Tassalu sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq ataasinngorpat kingumut tutsiuteqqissaagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluassimaarniarisilu.